Katol Kaayo akong lubot. Imong lubot? Bastos? All twerking like Miley. Ayos, mga buntag sa inyo tanan. Na ako diri karon sa Utah, USA. Niuli ko diri para sa holidays, pero balik ko diya sa Pilipinas January 10. So maghulat ko diya, masuray ta. O karon si Manay, ipabasa na ako og Bisaya sa akong mga higala, sa akong mga friends. So mutan-aw ta kung kaya sila mag-pronounce og Bisaya, kung unsa ka grabe ang slang nila. So pwede ta makitawa sa ila. O tara! Suzanne ang akong nagawan. Nagawan. Yeah. Si Riba ang akong nagalan. Si David ang akong inggalan. Si Markel ang akong migalan. Ambut sa kanding naga may bangs. Katol Kaayo akong lubot. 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 He said my butt's itchy. It is! Nakakapagpag agapag. Nakakapag pab agapag. Nakakapag bag. What'd you say? I said, get. Oh, hers was way harder than mine. That one was really hard. Yeah, keep going. You didn't finish. I finished. You did? I said Maganga. Oh, yeah. Yeah. No. Nagano dili ko kasulti ug naga. Sid, why can't I pronounce nga? It's not nigga. This is not nigga. Nigga. Why can't I pronounce na? Nigga. Oh, that's funny. Oh, that's good. Nagna. Nagaha ako pag Historia kag Bisaya. Lami siyag bayhana. Lami good. Lami, oo. Lami sa bayhana. Lami sa bayhana. Bayhana. Oo, dili. Odele. Lami saig bayana. Mayang hapon. Mauning ang akong ska ista. Here we go. Hit it. Kinsa ba ang pagatot? Who farted? That was this guy. Kinsa ba ang nugoltat? Ikaw? Ikaw? Nagapoy karon sa Guihulangan. Nagpuyo ko run sa Guihulangan. Katol Kaayo akong lubot. Imong lubot? Bastos? All twerking like Miley. Gumako ikaw. Oh, salamat. Yeah, okay. That means you love me. Oh, I do. Hadlock ko majtila ug balut. You scared of eating blue? No, your friend. Did you ever get that? Would you try? Wait, what? Balut? Did you ever get that? Oh yeah. Really? No. Ganahan ka ba sa akong guwapo niska bigote? Pantay ka kay buwang ako. Pantay ka kay buwang ako! I am a closet. Pano spa imong sing-igang gang. Sing-igang. Which one? Sinigang? Sinigang. Sing-igang. Dang, you're good. Asa ang mga dalaga
kai ulitau paku. It's true. You're still single? Oh shit. Putot iko pero dili ko pine. Sloppy Joes, baby. Tas kayo ang akong ilong. It's true. You got a big nose. Oh shit. Buang ako. So we've been trying to talk Zane into going to the Philippines, but he's scared of dengue fever and malaria. Right? No? You going to the Philippines, dude? What do you have to say to all the We Filipinos all know out there? that. I want to meet you all. Buhay Pilipinas? What? Say Buhay Pilipinas. Buhay Filipinas. Yeah. Hi, Pilipinas! Mayong Pasco Ug Malipayong Bagong Tuig. Mayong Pasco Ug Mali Payong Bagong Tuig. I got something!